Latum anta do-etlo, latum nangcherapdunpo. Latum do-an nangcherapdunpo, netum recho atum anta nangcherapdunpo. Netum si. Oh, mayan na kalo labang. Lake avelo. Labang avelo. Non ta isa sorte si chief minister, ne ke is lo ke. Netum lo. Ne lasi pun chingki boilo ma didi. Lahai bang. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Ilitum Karbi Anglong along Pankaj Jain pu abangphu aphan kedamtang pinan social media along chethanglo lapen alangli keklem kechokche pu chekubir si patumi alangli rat aphan diya chohanglo lapen alangli adai tame tunanglo. Labangso alam le ilitum chethan damlonang. Kedamtang Rongkhelan along medical akulat alangli bondam chek lapen pinan rat asongjapo atum arjulo, nangli kichi kibi aso konat pensi lapu-an apower kedolo. Seta alangli chethakdunlo, neli ke lahai klem longle pusi alangli chethakdun. Lapen Angtong Ingti atum mate Litsong Rongphar atum kachesong, pela Pankaj Jain akulat, Jain Store pu haladak Karbi ape risi kejor haladak tame ingkirdam cheklo. Seta Angtong Ingti atum aphansi case kipithu. Lapen hala pen ta un-edetlo, lapen parnisi along KSA asongjapo atum tame chesong pen hala tame un-edetlo. Seta Karbi aron barim atum manpeng thedung thedung atum alanglitum along lamthe le pen alanglitum ingsailo, patumi alangli chukubirlo, ingkirdam longveklo lapen pini pen ke klemklelo lapen lahai along alangli chejokdundelo pusi alangli lam klar mate rat aphan chechaklo. Lasi যি দিছে কিবা কৰিব বিচাৰিছে, আমি মানিছোঁ এইটো কথাটো। Ladak nelitum Taralangso Karbi People Hall arlo dak Recho Dorbar along pini Pankaj Jain aphan damtang tarik 2 pen alam kachelong aputhak pini kangsai along nanglitum tongsokot nangkachetongdun kadokave ahamphang aphan sitame media person atum aphan choningrilo, nanglitum apor ateng pen nangchetong thek pachorolo. Lasi ahoklo, pini ladak nelitum labangso ahamphang aphan sitame pachini pon dakpo, Pankaj Jain alang malomso apor Karbi ahamphang aphan kelangrem ason dokoklo sitame alangli pini kadokave Karbi ahamphang angno si chosikar daklo, kechokche ahoklo pulo, laso ateng pensi alangli fine sitame tuponlo, lasi alangli kechokche chosikar lapen aphi abangke pini ahamphang tin dak pini hamphang kep kachetong do, lasi laso organization kep kachetong pen nelitum la longri 12 lapen ako dak Hima longri lapen ladak organization atum ke hamphang atum ke son kep do, laso kep kadokave pen 12 hamphang kachetong dolo, lasi laso along vai dak pensi alang chesikarlo, lapen kadokave Karbi Anglong arat ta chini nangpo je Pankaj Jain kechokche an ke chesikar laplo pusi, ejon abu aphan ke batai gon lo thatpo pusi, Pankaj Jain aphan ke badu hamphang asong sitame ingsai longlelo, athe ladak abangke alang kechokche an, konane medical along bondam chek pusitame, alangli chosikarlo, alangli chokchelo pulo, lapen hamphang asong pen chevongdun sitame, alangli chokche pu chosikarlo, lapen dokan sitame hamphang asong pen kachingvai-ji aphrang, dokan sitame chekhuli ak alang ta chokche pu-etlo, lasi kadokave chesikar lapen aphi abangke, ilitum kanghon kangjinso ke nangkok pusi, alangli kechokche chesikar-et aphi ke thengbop taino, thenglam taino pusi, alangli kechokche chesikar lap ke, itum kadiya ta nangkok pusi kadokave Karbi Anglong hamphang aphan ta pachinilo, lapen ladak Pankaj Jain aphan abangke badu ta kaprek bisar lang pu abangke bisar longlelo. Athe nelitum longri 12 pen pangdak kangdaklo. Athe ladak nelitum longri 12 le pangdak dak pusitame kabisar kachephem pu kali, labang ta chini nangji Karbi Anglong hamphang asong ta. Dak ke Hima longri, longri asar, lapen alangli men abangke Joyram Enghi, alangli si nong bisar chephem pulo. Lasi laso along nelitum ke longri 12 pen ke abangke bidi sore kacherapdun chot. Lasi laso abang ta clear nangji, athe nelitum vangpak amat West Karbi Anglong pen vangpaklo, latum si angton nangchepathek nangchepare pu kali. Dak nelitum kadokave hamphang asong atum pen chingvai pahamphang si koson ma keme kechok alam chepa-clear lapen si nelitum ladak pini Pankaj Jain kechokche alam an chesikar lapen si alangli kopine ason fine tulo lapen ladak abangke Penap penapdik pen ke dokan sitame pini pen abang ke dokan ke chingpu nangpo. Lapen nelitum ahin pen ke dokan kangpu ta order ke pikanglo. Lasi ladak abang ke kadokave hamphang asong ta kabhul nangji akam vangvelo. Lasi ladak abang ke alangli kechokche ancho sikar laba aphi abang ke dokan abang ke nelitum ahin pen ingpulongpo pusi order pikanglo lapen labangso dokan kangpu along badu hamphang sitame kaprek matha nangnelo je chokchelang pu matha nangnelo, athe ladak ke un-an ke alangliphan karju patek tok pen kechenglo kadokave pisi ke choklem ma. Lahai alam an sitame alangli sikar daklo, klardak pen alangli medical along sitame bondam longle pusitame bondam long pulo aphi sikarlo lapen hamphang asong Karbi hamphang along alangli kachoklem chodam next pen ke kemesenji aphan klemponpo alangli sikar pame apotsi kachetok lu kachetok sitame dolo. Lasi nanglitum kadokave Karbi Anglong hamphang asong organization kedo-an lapen rong asar amei lapu East West arong asar amei sitame ladak abang ke matha kaprek matha nangnelo, itum Karbi ne Karbi isivet apotsi kangsai ke aron ke isivetlo apotsi ejon avo ke batai batai ke thadonglelo apotsi ladak ke kachingvai ke la-an avelo. Lasi dokan ke pini pen ingpu nangpo pusi nelitum ahin pen order pikanglo. Lasi dokan kangpu along sitame pasiksak dundedet nangpo pusi Karbi Anglong hamphang ado-an aphan sitame choningri kanglo. Athe alangli kipulo ladak lamchak along, dak medical college along, dak contract asai do-an sitame alangli pulo neli klemdundelo, neli bipar ke dokan chor apotsi neli dokan si che-otvetpo putanglo apotsi ilitum kadiya ta nangkok apotsi alangliphan thengbop taino, thenglam taino, jat taino ke. Kote Karbi Anglong si dolo apotsi ladak ilitum dorapet thangrapet keme kechok kangsamjinji aphansi choningrilo apotsi kadokave sitame la penap pen ke Pankaj Jain pini pen apara penap pen ke Pankaj Jain aphan ke bisar lang pu ke bisar longlelo pusi nelitum ahin pen bai dak klasa pen ye kang kardom.